Cubo. Bisa jadi, bisa jadi. Setel, setel. Sakik talingo. Alah, tak, tak, salah. Setel, setel. Sakik mato. Salah, salah. Setel, setel. Sakik. Setel. Ah, salah, salah. Eh, pasien jo lah, aduh, aduh, si mudeh. Yuk, masuak. Silakan duduk, Pak. Jadi sakik apo, Pak? Ma tahu, Kak. Pi situ lah, dokter. Tu pasien iko yang mudeh satu. Sakik kapalo? Lah. Ah, sakik gigi? Salah. Salah, salah. Sakik paruik? Bisa jadi, bisa jadi. Setel, setel. Sakik talingo? Alah, tak, tak, salah. Setel, setel. Sakik mato? Salah, salah. Setel, setel. Sakik. Setel. Ah, salah, salah, dokter. Baa kok kuis jadinyo, Pak? Eh, takut, ndak takut lah. Nyerah, nyerah. Ah, kaki suok sakik. Kaki suok sakik? Iyo. Ah, suok. Ndak buliah tu doh. Awak pareso dulu. Oh, ah, pareso. Oh, meja tu. Ndak, apaknyo pareso, mangalo meja pareso. Ah. Ini kaki ya? Iyo, kaki apak mukasuiknyo. Ah, kaki je, Bang. Ah, tu buek kaki je, Pak. Betul? Awak ya? Iyo, iyo, Pak. Awak, awak, iyo. Oh, betul. Iyo. Ya, pasien boleh. Let's go, Pak. Ini nih, kok. Ini kok, ya. Apa itu, Pak? Salah. Kalau Pak tidak caliak, Pak, asam urat. Lah mulai parah asam urat, Pak. Asam urat? Iyo, asam urat. Dek a gara-gara dulu? Kalau kadang-kadang tu mungkin dek faktor usia. Faktor usia? Iyo, faktor usia. Umua 44. Tapi salah kamari dak ado sakik tu. Iko se sabalah aja. Iko se sabalah. Iyo. Iko dek iko samo umua yang ado.